Guys, akhirnya paket yang aku tunggu-tunggu. Wah, oh my god, ada mochi. Oh, apa nih? Mana nih, banyak banget isinya guys. Ini dia nih guys, banyak banget isinya. Ciki-ciki ya. Samyang rose tteokbokki, samyang glass noodle, samyang udon basil, samyang merah ini, sereal oreo. Susu guys, ada lagi susu lagi. Starbucks ada. Apa nih, minuman kaleng guys. Apa nih, susu lagi. Ini oreo, minuman supermarket itu. Apa ini? Nah, ini. Oh, samyang lagi guys. Udah semua. Kamu nggak aku review? Komen.